maincé añáre furari en hoór, yíano sóihi. Te furari ókkol zodi dol ói no faridde óile, ezzon loi ezzon mili no faridde óile, houwa part, hozon manúic, gorór ki, goríba de ki, óibo de ki, tuáñra ki gorí zanódde, goródde ín hoddúr ódde, 70 bosór goijjó de, ítara ki goijjó de. Ín hodún hottóttor dec ettefak óibolla kucíc goré só. Yá ken bazi ókkol ezzonore ezzone lof faile mari féle. Ezzonore ezzone lof faile mari féle, jahiliyot. Hoóidde hotó dec duniyar mazé sailé bicí dhoóñr dhoóñr, Cina, Racia dec. Hítara ettefak óibolla boi táikke Koriya. Ezzonore ezzon beraitó zar. Añárar manúic ín ezzonore ezzone lof faile haçi féle, mari féle. Endilla jahiliyot, endilla elóm sára hotá, ahol sára hotá, kúni. Ínor zoriya ki ódde, ki óibo de, hoddúr óibo de? Yián gom gorí mutakkid buzí só. Yián gom gorí mutakkid buzí só. Ínor zoriya gom ódde óile endilla aró bicí gorí goró. Haçahaçi, maramari, ezzonore dekíle ezzone lorai ekkuar mari félaiba, haçi félaiba. Ínor zoriya zodi gom ódde óile, ín aró bicí gorí goró, part ókkol bañdó, ín goró. Ínor zoriya gom ór. Éilla boyan do, adá foróinna, fura foróinna, moóro moloi, óro moloi, ín beggúne dóri ere, ínor zoriya laf ór, ín goró. Ap no ódde óile hín eró na, eto bosór goijjó de no ni, ettóttor dec íne zodi ettefak goríbolla boi táikke en hoilé tuñí hoçé? Tuáñr ahol hoçé, tuñí hoçé? Étella aijjó thaim asé. Aijjó no bigire, aijjó thaim asé. Toh, ene kissú maincóttu zodi héndilla mikká ekkán cis lagedde óileyo, héndilla añárattu beggún furai giyói héndilla lagedde óileyo, Bangalor buzár honó céc nái. Bangalor buzár honó céc nái. Fóti, Dojjalor fóti moloi táibo hísafe Dojjalore biccác goríbo. Toi endilla fonná no fore, buz hom, ya endilla obuz manúic, endilla maincór fóti duwa uggúa, Dojjalor fóti moloi táibo de endilla eriyó, solor fóti dan uggúa duwa táibo, hítarare tuáñra biccác no goijjó, ínor zoriya kissú óibar nái. Ettefak ettóttor dece gorí faredde óile tuáñttú gorí fara foribó cis yián. Ezzonore ezzone dekíle maro kiyá? Kiyólla maro de? Diyan foicá olfo gorí, noóile uggúa tuáñttú bonduk asé, noóile diyan sergan hob foicá foicá óiye, ya noóile tuáñre honikiyé amor goijjé. Tuáñr jannan, tuáñr fuainnin, tuñí hoddúrot zo tola zor goi yián kiyal gorór ni, tuñí abadul abad jahannamot zaiba goi de yián hoi faro na, ar zon jan lodde zel óiba logoi. Híba zel óiba logoi. Tuáñr guccá gurut, tuáñre híine hoddúrot tolat félai der yián tuñí zanor né? Zanor dóile, zani uni goró dóile aró goró. Yiánor duara tuáñttú faida ór. Warna ham yiánoré tuñí eró. Ze honó uggúa netaye ín goittó hoódde óile tuñí yiánoré kucíc goró ki, yián kiyólla hoiyós de yiánoré tuñí amiror hotá anbút hoiyé de no. Amire kafer ói zaito hoilé kafer ói no faribá. Amirottú tuñí cálti gello, manúic uggúa zodi mari félaito hoiyé de óile, tuñí maijjó de óile de tuñí giyó goi jahannamot. Manúic uggúa zodi amire mari félaito hoi, hode folanar ekká margói, tóile tui zimma loiyós de yián ki de? Manúic ibá mori gilé goi, íbar fuain sáin de duk faibó, híbar bodol jahannamot za foribó, iín tui zaibi de yián amor de, lekíyor de. Kiyomotor maçor mazé leikké de híyan firista ókkole tuáñr amolnamar mazé lekí rakíbo, tuáñttú nelai dahá no foribó. Tuáñre ze honó kiyé zodi hotá yián hoódde óile folanar margói, mari félagói, tóile tuñí íbaré sual goró. Yiánor zimmadari hone loibá? Añáre lekíyoré do, ezzon ki aró bótal ijjó mari félaiyum. Hone zimmadari loibá de yián añáre hoó. Lekíyoré diyé de óile tuñí faro gorí ham yián gorí. Ap lekí no de de óile tuñí zimmadari no loiyó ham yián tuáñlla bóliyoré tuñí musolmanor forisottú de zaiba goi de endilla uddúa zu asé. Ótfa ene beci zola foribó, beci fiça há foribó. Étalla. Háilla Kuñir Hálir mazé maramari óiye, yián eró. Arekkán hotá. Goto háilla Kuñir Hálir mazé